Tilapia! Oh, Magobra ka pa? tawa. Oh. Anyway, maranan kong muli bukas magluto kong dinner. Ate kang buring iluto ko? Tawa, sige. O yan, ano buring mong iluto ko? Adobong tilapia. Adobong tilapia. Adobong tilapia. Tilapia nga lang kamatayan. Idol TikTok. Sige, bukas, kauli mo, i-prep kayong lamesa, lok-lok na ka mo, mag-relax, unwind. Wow! Kasi din tao balada ikaw, mag-shirt ka na ako. Tomorrow, I will serve you right. Wow! Excited na ako! You better. Ojo kaluguranda ka! Ojo kaluguran na ka mo rin. Diyan sa sepik ka, paminsan-minsan. Sesepik naman. Mamulang-mulang ka talaga.